थानाय नि चिब्रै जराव मणिपुर ने काइसनि samung sitra khwlainai rono romkha police ro tabolte Bishnupur hangkoro naiseri khoroksni borokno romkha borok khokmani rokno khobai kabangma samung sitra khwlaimani samung bai gadalja khanai koksil samung tongo police ni thanibo aboni logebo tangshalo Manipur ni dalbidal hangkoro kabangma sniper rifle kainebol action rifle kaisa 9mm pistol kaisa koisu grenade no khobai kabangma manaino manchakha imphal ni khoroksa police aklaika tawal serangpat mayang laikai ni simi Kanglaipak Communist Party ni khoroksa member no romka broniago kaiba mobile phone kaisitam sim card te khongsa malkhongbo romka police ro ashalono Bishnupur hangkorni kombini simi prepak mangai kaisa bodol ni member no romka khorsate klaibo shalkisa sakangoni Manipur ni meite te kokido fane bishingo tungla laika tabo khaino hai Manipur ni hafar tungla lai fiuka thanai September talni simi wide wine Manipur ni dalbidal thaibo tungla laisa Bureau Report khorok